Kulit oh. Makulit. Suot mo to. Ay, may picture ate. Ano yun? Dali picture daw ate. Sige, babe. Dali na ka. Picture daw kayo ate oh. Natako mo. Dito ni Santa, picture daw dali. Ay, nalaglag. Ayan oh. MJ! MJ oh. MJ! Takbo na. Dali na. Picture daw ate, picture dali oh. Picture dali, yan. 1, 2, 3, smile. Doon dali. Ayun ba doon? Ayan, yan. Okay. 1, 2, 3, smile. Smile. Yay! Apir daw kuya. Kulit eh. Sabi ah. Thank you be. Lit kulit eh oh. Pinagod mo na si kuya. Nakahanap ng mga kalaro oh. Pagod na si kuya. Oh, yun na. Natapa si Little sa. Natapa. Maharot eh oh. Mangusgot ka. Talaga tumpak. MJ! Picture to. Wow! Wow, picture sila. Wow! Nakahanap ng mga kalaro si MJ oh. Ayun oh. Tignan mo yung ganun ka. Babay na. Babay ate kuya. Nakahanap ng bagong kaibigan no. Uwi na. Santa oh, uwi na. Siguro uwi na siya, pagod na.